हेलो बच्चों, let's read the question. The question says, select the correct alternative from the given choices. When ammonia gas is subjected to sudden expansion from the region of high pressure into the region of low pressure, which of the following changes is expected to take place? Option A, decrease in kinetic energy and potential energy. Option B, conversion of kinetic energy to the potential energy. Option C, conversion of potential energy to kinetic energy. Or option D, increase in kinetic energy and potential energy. The key point for this question is expansion of a gas. So key point, expansion of a gas. Now we know that कि जब भी expansion होती है from the high pressure to low pressure, there is a change takes place in the temperature or the kinetic energy. तो according to kinetic energy formula, kinetic energy is 3/2 RT, जिसमें 3/2 और R तो constant है, तो we can say kinetic energy is directly proportional to temperature. Similarly, अगर हम गे-ल्यूसैक लॉ की बात करें, गे-ल्यूसैक law, it also states that pressure of a given mass of a gas varies directly with the absolute temperature of the gas when volume is kept constant. तो अगर आपका प्रेशर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टेम्परेचर के और काइनेटिक एनर्जी भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इक्वेशन आपके टेम्परेचर के, तो वी कैन से hence we can say kinetic energy is directly proportional to pressure. So if pressure decreases, kinetic energy also decreases. Kinetic energy also decreases. Now, according to law of conservation of energy, law of conservation of energy, energy can neither be created nor been destroyed. तो अगर आपकी काइनेटिक एनर्जी डिक्रीज हो रही है, इफ काइनेटिक एनर्जी इज डिक्रीजिंग, इसका मतलब पोटेंशियल एनर्जी मस्ट इंक्रीज. So our correct option is that during the sudden expansion of the region of the high pressure, there must be decrease in kinetic energy. मतलब हमारा ए ऑप्शन डिक्रीज इन काइनेटिक एनर्जी हो रहा है और पोटेंशियल एनर्जी भी डिक्रीज हो रहा है, ये तो हो नहीं सकता, दोनों में तो डिक्रीज हो नहीं सकती, तो ये ऑप्शन तो गलत हो गया. बी ऑप्शन में है हमारा कन्वर्जन ऑफ काइनेटिक एनर्जी टू पोटेंशियल एनर्जी. दिस इज करेक्ट. बी ऑप्शन इज आवर करेक्ट आंसर, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी हमारा डिक्रीज हो रहा है और जितना काइनेटिक एनर्जी डिक्रीज हो रहा है उतना ही वो कन्वर्ट हो रहा है पोटेंशियल एनर्जी में. तो ऑप्शन बी इज द करेक्ट ऑप्शन. I hope you understood it well. Best of luck.